दा जतन खुलुमका चिनी तिब्रासा ग्रुपनि दारा संनो जतन खुलुमका दिनै आकाशनि बिनि फेमिलि सबायजा अखा बिनि मुनाय अबो बिनि मुनाय न ताबो बरके साना मुसुं ताबो चिनी तिब्रासा ग्रुपनि बररनो चिन दारा संनो ताबो बिन खुक्दै खना लाइसेवानो दारा संनो ब्लेक आइ हमबै मारिबो अनि दारा न खामसे ब्रक सुबा माने borok kering kai antara no sekeu suwa kala no di sini borok ya pas borok ni sini borok kai nai ma kala kya am bai borok na antara sono ble hame mari bo tir from mota ni hote te am baga ble hame mari bo no tes borok onek suba ma kala kya borok suba yang ka borok antara ni ya ya bo sura kala kamo am bai borok ble hame mari bo Ese costo que bro, na bana kya, ki se digo hukuma kala kya bro, ese costo ka, himma ya no bro, himri re ka, bilai onek costo khai ma kala kya, am bai bro ngam bilai hame mari bo, asno. Do dara songno to khana bai khana, ta ubin family song je samani, asuka borok chini tibrasani kono borok ka asuka hamza ka je chubabung manai, chini tibrasani grup ni borok suba mangmanai borok asukai borok hamjaka borok belai na hambai ma yafro borok hamon bagino tini jotino asuno khulumka khanai rigari kisa sawai rigari mane bom khulumka dara song bibramo tanti borok ase ana hamyana hamre mane kisi tinya kare borok anti heme agi ang kina purus tinya puro borok nango borok tabuk zuwa man bai ang sajong kiwi mano sikiti mano agi ang kipuro seti puro borang masa logi nango tabuk nanglia tabuk borok asgai ti brahmo thante borok ana asgai suba man bagai ang tabuk hamka hamya koi shoriro ya thagi agai tabuk te kisa choli mangka hambai jatano khulum kodara jatano no chini dara songno chini grum dara songno jatano khulumka tani chini akas deburma je sori hanya khlai bo tabuk sori hamjak bono thaijingon thai hospital to phaidrok bini sori rok jotona hamjak tabuk amam bisingo takaisa tabuk bini guardian rok phaijak bono na phaina bagai parot langna bagai kai borok kisa kok sanam sungjago chini tibrasani dolongni ukuni kisa kok sanam sungjago Pari jungbong ni kukti kisa khana layano chini dara borok tom sanam jung kisa khana laisiwano bong kukti khana laisine jung pari tabu bokang ka bini akas ni bini munai gai abu akas ni bini munai no gai tabu borok kisa kok sanam jungjago bong kukti khana laisine jung pari tabu dara tabu mane nokai chini tibrasa dol ni mane tom sanam jung kisa dara sono kisa sawai kisa khana rita to jotono khulumka dara sono sini mane tibrasa group ni bagai jotono belai hamai mara farka tabok akas sin dara asuk sap haina antongro borok help khamane belai hamai maya faro tawa age boasuk sori hamai antong mane borta borok dara song tabok help khamane bagai belai hamai mara faro do bini asuno sanan musung khabo ngai tabu pari bini tekasa bini munai bete kasa kok solai siwano munai tabu chini dara sono chini guru ni dara sono tom munai bomti sana musung kisa dara sono kisa sai khana kare khulumka dara sono tirpra mothane hoite aboni bagai bongna ang kokte sana musungo ani dara angkha aka bonongkha bro zek sori hameno bro ya thek yak ragri rima kala kya abon baga ang borong no hamba ya pharna bagai ang sama kala yo gai ana abon bagai borok nijini tibra mothani borok no borok wan sugai sek hamya himma ya no borok himri rika ga abon bagai tai borok nijini tibra mothani bagai tai borok khisati bo hukma kala kya borok onek kosto bo khala kya nijini borok ni borok wan sugai abon bagai borok nang hamba ma ya pharo ngai tabuk tesa
Akas be kisa kok salai na yano Akas tabo nung chini dara sung bai nung bomdi tamo kok sanam sung kisa dara sung kisa khanai ri gari kisa sawai ri gari mane bom